takut semua. Ini jeng Barat Agartala Assembly Constituency wo. Ini jeng Bijoy Misil Thailayo aro. Okay, first of all ang media ni bising tu cini diperahani cini His Highness Bubagra Rodot Kishor Mani Pia Debermano ang belek ko hambay do tam ni himale joto lukurok no Simon Kha single Ancholik Party Bubagra Sasuno keboi bo LNC yawoy ini bo 40 seat Legislative Assembly Constituency wa bo candidate rekha abon bisingo 13 seat ebaka 13 seat keplaying kha tiprasa orai nangi tong kuru tiprasa orai nang tong kuru orang sosai dekha junno Bubagra tabuk belai haduli zaman bagai orang payang tongha hai puno belai keno tongkha tini dei sang rojap kenaruana jora sap chokpaika tabuk changori khanani karon jung tabuk chimi thagya tai bose buskang himlainani abon meno jora chokpaika tabuk changori khailanani jora chokpaika tabuk pakori khalainani Bubagra loge jung coba himlainani apa no Bila kenapa? Jung naidi tipra motha kamani tabuk only 2.5 mane 2.5 se complete niya ko tipra motha Bubagra lead kamani poreno sara tipra ni chini bukuk song nok khuk yakaroi no samung nok khiboi sara tipra chini bukuk song buma bodol chini tidref Bubagra ni loge khabai rilai himlai tu tamni himale Bubagra kha black no dopa ni bagai tinang ni bagai belai ke wansuna kereng belai no bini wansuma kutu belai no buskang jini tinang ni bagai Bubagra wansuna bagai tai jeng poitok layo Bubagra ni tu lo jeng kiok jak lai male positif korang no jeng kenai dongo Bubagra ni kupdei ni bising tu kita masuk program ni jeng dia lukai bagai kenaka je asuk 72 bosor ni ulo Delhi government Ancholik Party nu pundino borok amti ringya kiaba Bubagra ni leadership ni bising tu je tabuk tipra motha Delhi je home minister ebakai prime minister borok belek no topic choli lai tongo belek no important ri tongo tipra motha na ebakai Bubagra bai borok topic choli lai tongo abon mei chung abon bai bo belek no hambai ru chini home minister tai chini prime minister no bo borok chini somosya no nama bagai Barat Agartala wo keplaying mani sal sudut Barat Agartala chimi ya 40 constituency